Hello everyone, today I'm back with another video. Da·alni lecture de Human Eye and the Colorful World ni gimin ong·gen. Ian mikroni structure, chingan eye anatomy ine agana. Anatomy ine agangenchimode, be·enni ning·ani bakko study ka·gipakon anatomy ine agana. Hai video-ko start ka·na dakeming ian video-ni skanggipa slide ong·a, aro ianoni mikroni mongsongbatgipa bakrang ong·a, jekon crystalline lens, aqueous humor, pupil, iris, cornea, vitreous humor, optic nerve, retina, ciliary muscles, iarangan mikroni mongsongbatgipa bak ong·a. Dakeming crystalline lens, crystalline lens-aran ong·jok an·chingni mikrono ge·sa donggipa lens, jean object-ko focus ka·gipa ong·a, jerakon an·ching image-ko clear ong·e man·a gita focus ka·gipa ong·a. Ian crystalline lens. Ia lens-ni through-sa an·chingara gimik object-kon clear ong·e nikna gita man·enga. Aro ia crystalline lens-ko focus ka·na dakchakgipara ciliary muscle ong·chaka, ia ciliary muscle, ia ciliary muscle ong·chaka, aro ciliary muscle-sa ia lens-ko focus ka·na gita dakchakenga ba help ka·enga. Uni ja·mano mikrono donggipa iris donga. Ia iris-ara amount of light-ko filter ka·sogipa ong·a. Aro ia iris-o chongipa a·kol donga, jeni bimungan pupil ine agana. Ia chongipa a·kol pupil gitasa light-ara enter ka·baenga. Dakeming cornea donga. Ia cornea-ra ge·sa mikronni window gitaba ong·a. Mikronni kelki gitaba ong·a. Maina ia cornea gitasa amount of light-ara napchakbagipa ong·a. Ia cornea gitasa. Ia cornea-ni ja·mano ia pupil ong·a gita light-ara napgen. Uni ja·mano retina donga. Ia retina-osa image-ara form ka·enga aro light-ara ga·akchakenga. Jedake ia light re·bagipa ia retina-o light ga·akchakgen, light ga·akchakenga ia retina-osa image form ka·enga. Uni ja·mano optic nerve. Ia optic nerve-ara retina baksa attach ong·e donggipa ong·a. Jean ia retina-o ga·akchakgipa light ba information-ko ia optic nerve an·chingni brain-ona message ra·doanggipa ong·skaa. Ia power of accommodation-ara an·chingni mikronni ning·ao donggipa crystalline lens-ni object-ko focus ka·na gita adjust ka·na man·anikon power of accommodation ine agana. Ia diagram-niko an·ching nikatna gita man·gen. Jensalo object mikronni sambango ong·ode ciliary muscle contract ong·ana. Jensalo ciliary muscle contract ong·gen, an·chingni mikronni lens-ara ronggimik gita raka, do·chi gita raka. Jensalo an·chingni object mikronni chel·anggen, chel·ango ciliary muscle relax ong·ana. Jensalo ciliary muscle relax ong·gen, an·chingni mikronni lens-ara ronggimik dakaoni chonanga gita rakamo. Jedake mikronni ciliary muscle-ni adjust ka·na man·anikon je power of accommodation ine agana. Aro pangnan gisrabo, jen somoio image form ka·gen retina unon an·chingni ia image-ara inverted ong·gen, ulta ong·gen. Defects of vision and correction. Da mikronni dingtang dingtang sabisirangko an·ching nianggen. Skanggipa myopia ba short sightedness, gnigipa hypermetropia ba long sightedness, gittamgipa presbyopia, jekon short sightedness ine agana. Ia myopia-ra ge·sa mikronni sabisi jean, je mandean myopia sabisiko man·engchim ua mandede sambaaniko nikgen, indiba chel·aniko nikjawa. Ia dakgipa sabisiko maia agana, myopia ine agana. Aro je mandeon myopia sagen, unode image-ara retina-ni mikkango form ka·a. Jekon in front of the retina ine agangen. Maini a·selira myopia sagiparangara indake ong·ana. Due to weakening of ciliary muscle, focal length cannot increase. Ciliary muscle jean lens-ko adjust ka·gipa weak ong·ani a·sel ba bilgriani a·sel focal length-ko increase ka·na man·ja. Focal length-ara ong·jok ia lens-oni re·baeming je point-o meet ka·a. Ia point-o meet ka·gipa ia distance-kon focal point ba focal length ine agana. Saniba aganako knagen, mikronni power positive aro negative. Je mandean myopia saenga, ua manderangde pangnan negative-ko jakkalronga. Diagram-oba na·song nikatna man·gen. Concave iara light re·baenga jensalo mikronni lens-ko napgen unon pangnan myopia-ode retina-ni mikkang ong·gen. Ino retina ong·a aro light ga·akchakara retina-ni mikkango, in front of the retina. Iara myopia-ni case ong·a. Jensalo ia concave lens-ko jakkalon, concave lens-ko jakkalon light-ara myopia-o ga·akchakgen. Jensalo myopia-o ga·akchakgen unon mikron sabisiko man·gipa mandera an·chingni normal mandeni mikron nika gita nikna gita man·a. Gnigipa sabisi ian hypermetropia ine agana ba farsightedness. Je mandean ia sabisiko man·enga ua mandede chel·aniko clear ong·e nikgen, indiba sambaniko clear ong·e nikjawa. Ua dakgipa sabisikon hypermetropia ba farsightedness ine agana. Je mandeon ia farsightedness ba hypermetropia sangechim, ianode image-ara retinani ki·sango form ka·ana, behind the retina. Aro maini a·sel indake ong·ana, focal length do not decrease na. Focal length-ara decrease ong·na man·janamo, uni a·sel ia hypermetropia sabisirangara indakgipa obostako chagronga. Uni ja·mano correction ba treatment. Ia sabisiko maikai napatna man·gen, by using convex lens. Ian hypermetropia sagiparangni, an·chingni normal manderangde pangnan image form ka·ara retina form ka·a. Indiba je mandean hypermetropia sangechim iade retinani badeangpilesa image-ara form ka·a ia point-o. Jekon behind the retina ine agana. Ba somoio, jensalo convex lens-ko jakkalgen, ua lens-ni through ua mikronni sabisiko namatna gita man·gen. Aro image-ara retina-o form ka·na gita man·a. Ia presbyopia ian ge·sa mikronni sabisi jean sambanikoba nikja aro chel·anikoba clear ong·e nikna man·ja. Aro ia sabisikora bang·batan age ong·ao an·ching man·a. Buchuma butipa ong·giparang ia sabisiko man·bata. Aro ia sabisiko namatani ba sanani cholara bifocal lens ine agana. Bifocal lens-ara ong·jok concave aro convex lens ge·sa speko tarigipakon bifocal lens ine agana. Dispersion of light by a prism. Dispersion-ara ong·jok splitting of white light into its component color when passes through a prism. An·ching gimikan ma·sia saloni re·bagipa light-ara white light ong·a. White light ong·a, gipin color-rang dongja iano. Indiba jensalo ia white light prism-ko nangtengani ja·mano ia white light-oni dingtang dingtang color-rangona split ong·anikon ba bakanganikon dispersion of white light ine agana. Da·ode maiko spectrum ine agangen. A group of seven color or band of seven color. Ia white light-oni dingtang dingtang color-ona bakgipa color-rangkon spectrum ine agana. Mai mai color-rang donga iano, violet, indigo, blue, green, yellow, orange, red. Ia dingtang dingtang color-rangkon spectrum ine aganskara. An·ching gimikan ma·sijok, ia white light jensalo prism-o nangtenggen, nangtengo dingtang dingtang color-ona bakamo. Apsan dake ia prism ge·gniko chapdringbata ong·ode ia bakgipa light-rangara white light-onan combine ka·eming white light ong·katskana. Iakon recombination of white light ine aganskara. How rainbow is formed? It is formed due to the dispersion of sunlight by tiny droplets of water suspended in air after rain. Rainbow always form in the opposite direction of the sun. Rainbow-ara ge·sa nature phenomena ong·a, jean dispersion of sunlight. Ia sunlight-ni disperse ong·ani a·sel form ong·gipa ge·sa nature phenomena ong·a. An·ching nibo gimikan ma·sia saloni re·bagipa light-ara pangnan white light ong·a. Jensalo ia mikka bitchi napgen, mikka bitchi napon light-ara dingtang dingtang color-ona bakgen mo, bend ong·gen, bend ong·ani a·sel indake baka. Jensalo iano bend ong·gen, bend ong·e jumna mikka bitchioni reflect ong·eming aro gipin direction gita ong·katpilgenok. Jensalo an·ching gipin direction ong·katgeno refract ong·gen. Ia mikka bitchini ning·o refract ong·gen. Refract ong·o an·ching ia white light-oni dingtang dingtang ia color-rangko nikna gita man·a. Ukon an·ching mai ine agana, rainbow ine agana. Now atmospheric refraction. Skanggipa refraction-ara ong·jok light-ni ge·sa medium-oni ge·gipin medium-ona re·ango bend ong·anikon refraction ine agana. An·chingni a·gilsakni kosako dingtang dingtang layers-rang gnang. Ia layers-rangkon atmosphere ine agana. Maiko atmospheric refraction ine agangen. Jean somoio saloni re·bagipa light an·chingni atmosphere-ko napgen ba atmosphere-o nangtenggen unon ia saloni light-ara bend ong·na a·bachenga. Bend ong·ani reason-ara ia an·chingni atmosphere-o dingtang dingtang particles-rang gnang. Jensalo light re·bagipa atmosphere-o napmiting somoio particles-rangko nangtenggen, ia particles-rangko nangtengon light-ara bend ong·na a·bachenga. Ua light-ni bend ong·anikon atmospheric refraction ine agana. An·ching je askiko nikengachim, ua askiara apparent position ong·a. Maina an·ching je askiko nikenggipa ude aski asol mancha ong·ja. Ude optical illusion-sa ong·aia. Je askini actual position-de ianosa mo. Maini gimin, ia askini re·baenggipa light, jensalo atmosphere-ko napgen, atmosphere-ko napan iara bend ong·eming an·ching mikronon soka, gongge re·baa mikronon soka. Jensalo an·ching mikronon sokgen, an·chingni mikrononi line extend ong·anggipa askionan gita nikanggipara straight ong·a. Ia straight ong·e nikgipa askiko an·ching nikenga. Indiba ia askira apparent position ong·a, original position ong·a, original position de iasa. Iara maini a·sel ong·enga, it's all because of atmospheric refraction. Apsan dake ia sal. Salba andaken ong·a. Ia salni original position ong·ode an·chingni salkode iarango nikna gita man·gen. Right? Apsan dake ia salni original position ong·ode an·chingni mikrong sokbaode ia salkode an·chingde iano gita nikgen. Exact salni original position-kode ninakode an·chingni ia sko tik tako an·ching nikna gita man·gen. Maina inode straight line-o re·baanigimin light-ni bend ong·jani a·sel an·chingara ia salkoba original-ko nikna gita man·a. Now, twinkling of stars. Dakeming an·chingni a·gilsakde move ka·gipa ong·a, rotate ka·gipa ong·a. Apsan dake an·chingni a·gilsakni kosako atmosphere donga, ua atmosphere-o donggipa particles-rangba tom·tom donggipa ong·ja, uarangba move ka·kamgipa ong·a. Dakeming askide position apsano donggiparang ong·a. Dakeming askini re·baenggipa light, jensalo an·chingni atmosphere-ko travel ka·bagen, travel ka·bamiting somoio dingtang dingtang particles-rango nangtinggen. Nangtingon ia light-ni direction-ara change ong·a, dingtang dingtang direction gita re·bagen aro change ong·a. Ua change ong·a direction-ara bend ong·ako miksonga. Mo, light-ni bend ong·e an·chingni mikrongna sokbagen, jensalo an·chingni mikrongna sokbagen, mikrongna sokba an·chingna ia askikora ching·cheta gita nika. Indiba actually ia askide ching·chetja. Mo, an·ching je askiko iano nikengchim, ia askide original ong·ja. Original de iasa. Indiba ia gimikan maini a·sel ong·enga, atmospheric refraction-ni a·sel. Atmospheric refraction-ni a·sel an·ching ching·cheta gita nika aro askikoba ong·gija position-kon ong·a gita nika. Maiko scattering of light ine agangen? Scattering-ni meaning-ara pri·praanikon scattering ine agana, light-ara light ong·jok, saloni re·bagipa light. Now scattering of light ine agangenchim ong·ode, jensalo saloni re·bagipa light maiba particles ba object-ko nangtingen, ua object-ko nangtingen ua particles light-ko absorb ka·a, absorb ka·eming dingtang dingtang direction gita spread ka·a. Ia light-ko particles-ni absorb ka·e ba salope dingtang dingtang direction gita pri·pratanikon scattering of light ine agana. Ia example-oba na·song nikatna gita man·gen. Ia light re·baenggipa, jensalo ia particles-o nangtingen, nangtingni ja·mano ia dingtang dingtang direction gita spread ka·a ba scattered ka·a, iakon scattering of light ine agana. Ia scattering of light-ko ma·sina gita mingsinggipa experiment donga, jekon Tyndall effect ine agana. Ia Tyndall effect-ko ka·na gita na·a ge·sa container, transparent ong·gipa container, nikprotna man·gipa container-ko ra·bo. Ua container-o chi rubo. Uno chi rubo, chi ruani ja·mano ua chi baksa na·a jekoba mix ka·bo. Juice, milk, ba jekoba mix ka·bo. Mix ka·ani ja·mano na·a ge·sa torch light-chi ua container-ko natateniba uno na·a ua particles-rangko nikna gita man·gen. Ia particles-rangko nikna man·aniara ua ia chio donggipa particles-rangni re·baenggipa light-ko salope ba absorb ka·e dingtang dingtang direction gita scattered ka·aniko an·ching nikna gita man·a. Aro ia experiment-ni through an·ching scattering of light-ko ma·sina gita man·a. Ia experiment-ko dakna gita na·a andalgipa biapo ka·na nanggen. Why does sky appear blue? Maini a·sel aramrangara blue color ong·ana? Jensalo salni re·bagipa light atmosphere-ni particles-rangko nangtingen, uno nangtingon chonchongipa wavelength jekai violet, indigo aro blue. Ia chonchongipa wavelength ba color-rangara scattered ong·a. Maini a·sel scattered ong·ana, uara chonchongipa wavelength aro chonchongipa wavelength-rangara particles baksa bang·e nangtingana mo, particles baksa bang·e nangtinga. Uni a·sel violet, indigo, blue-rangni scattered ong·ani a·sel aramni color-kora blue color dake nikana. Indiba ua dal·dalgipa wavelength jekai red, orange, jedakgiparangde particles-rangko bang·e nangtingja, bang·e nangtingjani a·sel uamangni color-de pripraja. Priprajani a·sel an·chingara aramni color-kora gitchake nikja, indiba blue color dake nika. Sal nabamiting somoi aro sal miting somoi maini a·sel salara gitchakchi dakana aro sal nabagipa biapara gitchakchi dakana? Skang biko ma·sie ra·na. Sal nabagipa aro sal napgipa biapara an·chingni a·gilsakoni bewal distance donga, chel·grika. Dakeming, jensalo sal nabagen, sal nabamiting somoio salni light jensalo particles baksa nangtingen. Particles baksa nangtingon ua chonchongipa wavelength jekai blue, violet, indigo dakgipana scattered ong·e bon·aigenok. An·chingni mikrononade sokana gita man·jawaham. Dakemang highest wavelength, jekon red, orange ine agana, ia highest wavelength-rangara ia particles baksa scatter ong·genchimoba inditana scatter ong·janamo, inditana nangtingjana, aro inditana prepajanamo. Uni a·sel ua light-rangara ia particles-ni gisep gita travel ka·angna man·ana an·chingni mikrona sokgen. Jensalo ia highest wavelength-rang an·chingni mikrona sokgen, an·chingni mikrona soko ia an·chingara sal nabagipa biap aro salko reddish dake nikana. Son chanchinaba gnang, maini a·sel ua blue color-rangkode nikatna gita man·ja. Ua blue color-rangko ba violet iniko dakgipa nikatna gitara ia biaponi ia biapona namen chel·grikani a·sel nikatna gita man·ja. Why do the distant hill appear blue? Maini gimin an·chingni a·brirangara blue color dake nikana? It's all because of blue light-ni scatter ong·ani a·sel an·chingni a·brirangkora tangsima gita nikatna gita man·a. Why does motorist use orange light rather than normal white light on a foggy day? Maini a·sel gari salgiparangara guri donbiting somoio orange light-ko jakkalana? Iani reason-de, ia orange dakgipa light-rangara long range distance travel ka·na man·a. Aro travel ka·na man·ani a·sel ia light-kora chel·aoni nikna gita man·a. Mikkangchi re·bagipa garirangba ia orange-kora chel·aoni nikatna gita man·a. Uni a·sel orange light-ko motorist-rang jakkalana. Why is red used as universal danger signal? Maini gimin red-kora universal danger signal ine jakkalana? Maina ia red light-an light-rangni giseponi scatter ong·batsranggijagipa ong·ana. Least scatter ine agana, scatter ong·batsranggijagipa, light-ara particles baksa nangtingsranggijagipa ong·ana. Uni a·sel ia red light-kora universal danger signal ineba mingana. Maini a·sel ia light-ara chel·a kilometer-ona travel ka·na man·ana. Uni a·sel red light-ko universal danger signal ine agana. Uni giminsa an·ching ia red light-kora ambulance-rango chatako man·gen aro VIP signal, siren-rango chatako nikna man·gen. Aro una agreba traffic light-oba an·ching red-ko nikna gita man·a. Maina ia red-ara chel·aonin visible ong·a. Visible ong·ani reason-de ia red light-ara chel·a kilometer-ona kingking scatter ong·gija travel ka·na man·a. Uni a·sel red light-ko universal danger signal ineba agana.